хӕлар, мӕ уарзон, ӕнӕзонгӕ уарзон, цы номӕй дӕм бадзурон, уый ма мын зӕгъ. Мӕ зӕрдыл дӕ дарын цы ныфсӕй фӕразон, мӕ райгуырӕн бӕстӕ, мӕ фыдӕлты зӕхх. Мӕ райгуырӕн бӕстӕ, дӕ айнӕг къӕдзӕхӕй, дӕ фидар фӕлтӕрд риуӕй кусын хъӕрзын. Мӕ хӕлар, мӕ уарзон, дӕлдзӕхӕй, уӕлдзӕхӕй кӕмдӕриддӕр дӕ, тагъд мӕ хъӕрмӕ фӕзын. Хъӕр мӕрдтӕм дӕр хъуысы, куы бамбӕхсай барӕй, уӕд усы кӕрдӕны мыггагмӕ фӕхӕт. Мӕ мӕгуыр Ирыстон, ӕрцӕуӕг ӕлдарӕй, тыхгӕнӕг хӕддзуйӕ, дӕ ма уӕд ма мӕт. Тыхгӕнӕг хӕддзумӕ, кӕд искуы фӕндонӕй, ӕууӕнккагӕй радтай рӕстӕнхъӕл дӕ бар, мӕ хӕлар, мӕ уарзон, ныммӕл мын фӕсмонӕй, ды искуы хӕддзуйӕ куы скӕнай ӕлдар.